Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini, i tikkelt nniḍen, iswi n JSK, neɣ tadwilt-nwen, iwumi neqqar iswi n JSK, le Au but JSK, neɣ nsemma-yas diɣen, nefka-yas isem nniḍen, neqqar-as tajmaɛt n JSK. S teqbaylit, d tajmaɛt n JSK. Aql-aɣ d tameddit, d iḍ, attan d 9 n yiḍ. Nebɣa ad d-nawi yid-wen kra isallen ɣef i yeɛnan leqdic n JSK, anda ad d-nawi d acu i d amaynut, akken diɣenni ad nesqerdec yid-wen ma tebɣam, win yebɣan ad d-yili, ad d-yessiwel, ad d-yehder yid-neɣ s ttawil n Viber, neɣ diɣenni s ttawil n Skype, imi tura nxeddem diɣenni Skype, nezmer ad t-nessexdem diɣenni, win yebɣan ad d-yili, ad d-yuɣal ɣur-neɣ, aql-aɣ srid dakini di Kabylie News Télévision. Tzemrem ad d-tkecmem akka di tura, aql-aken walaɣ tebdam kan, tebdam i d-tessawḍem, aql-aken rebɛa yid-wen drus. Mazal ilaq ad d-ternum, ad d-rnun wiyaḍ, bac ad d-nawi ɣef wayen yeɛnan icudden ar leqdicat n la JSK, d acu i yellan d amaynut ass-akini, wass n 23 furar 2019. Ad iniɣ kan, ass-akini tuɣal-d terbaɛt n ddabex uḍar n la JSK ar daki ar Tizi Uzzu, mbeɛd imi tesɛedda azal n 4 ayyam, 5 ayyam di Tegzirt, i tama n Tegzirt, Tegzirt, Mizrana, Iflisen, anda i temlal d wid tt-iḥemmlen, anda diɣenni i d-terra kra n lqewwa-ines, terra-d tazmert-ines psychique, physique, deg umkan-agi, s stage i sen-id-ihegga yiwen yimḍebber n la JSK, wakini d Ɛaziz Xyal, d netta i d-yurganizin tuffɣa-yakini ɣer tama n Tegzirt, netta d tama-yakini déjà. Donc, iɛreḍ-iten-id ar umkan anda i d-xedmen le stage-akini, c'est un mini stage, ur iṭewwel ara aṭas, meɛna, akken qqaren, annect-ilat, llan wiyaḍ qqaren d amerkanti, netta mačči, ma as-tiniḍ ḥaǧa d tameqqrant, as-tiniḍ annect-ilat. Lmeɛna-s, stage-akini, lfayda-ines annect-ilat, imi les joueurs ufan iman-nsen, imḍebbren ufan iman-nsen, ncallah ad d-awin yid-sen, ad d-uɣalen deg uḥric-agi wis sin, ayen d-mazal deg uḥric-agi wis sin, tmanya temliliyin, uɛrent merra, ṣeɛbent merra, contre Qsenṭina, contre, bɣiɣ ad d-iniɣ, contre Sṭif, contre Nnehd, contre aṭas, aṭas n temliliyin i d-mazal ar zdat, ara d-uɣal ad tent-texdem la JSK. Llant kra dakini, ladɣa tin n l'USMA, ad tili dakini, tin n Sṭif dakini, d ayen ara iṣeɛben s waṭas. Ihi, ass-akini, isallen, asali amezwaru i d-iffɣen tameddit-akini akk sɣur terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, qqaren-d akkenni belli Učči, alɛab d ameqqran, malheureusement, yeḍra-yas, yeblisi i temlilit taneggarut i d-yellan dagi deg unnar umenzu n novembre, imi yeblisi, ilaq ad yesɛeddi l'opération, ad tt-yesɛeddi le 19, le 19 i d-iteddun, anda 19 mars, n waggur i d-iteddun, ad yexdem l'opération, d ayen ara t-yesbeɛden ɛla ḥsab ṭṭbib n la JSK, Docteur Ǧaǧwa, i d-nnan srabes taywant n la JSK, nnan-d akken, yenna-yas ad yeqqim waḥed n 7 chur, 7 chur ur ileɛɛeb ara. C'est dommage, c'est dommage. I učči, lweqt ideg bdan ḥemmlen-t imdanen, bdan yekkat lmeǧhud-is bac ad yessefreḥ imferǧen n la JSK, yexdem l'accident akini, akken teẓram, yekcem di panneau publicitaire-nni, yewwet aqejjir-is, ticrirt-ines, le genou-ines, ar dinna yettsuɣ, ilaq ad yexdem l'opération, ad yebɛed ɣef la JSK azal n 7 chur, ur ileɛɛeb ara. C'est dommage pour un joueur, un joueur d tawaɣit, ama i netta, ama i terbaɛt-ines. Ihi, voilà, ur ẓriɣ ara kan ṣṣut ma yetteffeɣ-d bien ɣur-wen neɣ xaṭi. Icebba-d Rebbi ma yetteffeɣ-d mliḥ d lɛali, ma ulac ad t-id-nseggem. Ttṣeyyiɣ deg ṣṣbeḥ, ad seyyiɣ ad t-id-qeɛdeɣ ṣṣut akini, meɛna iḍra-yaɣ akka. Ḍran-aɣ des problèmes, le son, voilà. Waqila tura akka ad d-yuɣal. Waqila ad d-yuɣal akkagi. Voilà, ihi, waqila ad d-yuɣal akkagi. J'espère tsellem-d, ma tsellem-d mliḥ, inwet-iyi-d. Nekk ur ẓriɣ ara matériel-inu dakini, icebba-d Rebbi, yetteffeɣ-d ṣṣut d lɛali-t, yeqqel-aɣ-id tikkelt nniḍen problème le son akini. C'est un vrai problème i nɛac dakini, mazal-aɣ yettuɣal-aɣ-id, ḍerrun des problèmes i tikkelt ar tayeḍ. Neḍmeɛ imahat ar zdat. Waqila, c'est bon, akkagi. Normalement, c'est bon. Normalement, c'est bon, akkagi. Voilà. Ad nkemmel leqdic-nneɣ, ur ẓriɣ ara. Waqila d Takfarinas yesyan ad d-ikcem yid-neɣ. Ur ẓriɣ ara, Takfarinas, ma tselleḍ-d i ṣṣut mliḥ, ma d abina, ad aɣ-id-tiniḍ ma d lɛali ṣṣut. Voilà. Allô, Takfarinas neɣ d Racid, ur ẓriɣ ara. Win yebɣan ad d-yessiwel, yezmer ad d-yessiwel, xas akken i nebɣa ad d-nawi kra n yisallen uqbel ad nkemmel di leqdic-nneɣ. Ihi, leqdic-nneɣ, nniɣ-awen, isallen i d-yeffɣen ass-agi d učči, ad yexdem l'opération ass n 19, akini, n waggur i d-iteddun, n meɣres, u ad yebɛed ɣef le stade azal n 7 chur, akka i d-yenna docteur Djadjoua, i d-nnan srabes n taywant neɣ service de la communication n la JSK. Ḥemruni di tama-s ur yelɛib ara iḍelli i temlilit i d-yellan gar les espoirs akk d l'équipe A n la JSK. Ur yelɛib ara iḍelli, xaṭer yesɛa cwiya un petit problème. Yenna-yak meɛna ad d-yuɣal ass n letnin akkenni, ad d-yuɣal ar l'équipe. Donc, ulac d acu ad yetqelleq yiwen fell-as. D acu nniḍen? Azekka, ma yebɣa Rebbi, ad d-tili la JSK, ad tqeddem asenfar-ines, le centre de formation ines, centre de formation de la JSK, daki tama n Wad Ɛisi, ad t-id-tqeddem i uselway n Cevital, axaṭer d netta ara d-ibeddlen, netta ara d-ifken afud ameqqran i la JSK bac ad tebnu centre akini. Ihi, ad s-t-id-tqeddem la JSK, teɛreḍ-d aṭas n tamiwin bac ad ḥeḍren ayakini. U dɣa ɣef wayakini, tameddit akini, Crif Mellal ihḍer-d yiwet la vidéo, yenna-d d acu d lmeɛna-s l'opération akini, wi d-yeɛreḍ, wi d-iḥeḍren akkit, ma tebɣam ad as-id-nsel i Crif Mellal d acu i d-yenna ɣef wayakini, c'est un enregistrement i d-texdem la JSK, tessufeɣ-it-id yiwet la vidéo, nekkni newwi-d kan ṣṣut, axaṭer la vidéo n'a pas le droit ad d-nawi la vidéo. Donc, ad s-id-nsel i Crif Mellal d acu i d-yenna. Voilà, ihi, d waki i d awal i d-yewwi Crif Mellal, yewwi-t-id ɣef la JSK, yewwi-d awal-agi ɣef le centre ara d-yili azekka. Bla ccek, ma yebɣa Rebbi, ula d nekkni ad nruḥ ad neḥḍer ayakini, wa d-nawi fell-as, win i d-nawi ttṣawer, anda ad d-nexẓer d acu d le projet-akini, ula d nekkni, win d-nprésenter, win i d-nawi les images nécessaires, ara twalim dakini, di la chaîne-agi-nneɣ, la chaîne Kabylie News Télévision. Ad smektiɣ kan, tzemrem ad tessiwlem, ma tebɣam ad tessiwlem akka tura, nefteḥ ayennat, nefteḥ timacinin, ma tebɣam ad tessiwlem ar dakini, ar s ttawil n Skype, ula d Skype, nerna-d Skype, Skype, ata. Voilà, Skype, Kabylie News. Le profil-nneɣ, c'est Kabylie News. Donc, tzemrem ad tessiwlem ar dakini, tzemrem ad tessiwlem ar, ma tebɣam ad awen-t-id-ketbeɣ, dernier, s Viber, Viber, 213 772 13 88 80. Voilà. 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 Hada tzemrem ad d-tessiwlem s Viber ar dakini. Tzemrem neɣ ad tessiwlem s Skype, win yebɣan ad d-yekki di tedwilt-agi. Voilà, mi d akka ad awen-id, wid i d-ikecmen, ad ɛiwdeɣ ad t-id-uqmeɣ. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli iḍelli tella-d temlilit gar l'équipe Espoir akked l'équipe 1 la JSK, i terbeḥ di taggara-ines l'équipe 1. Meɛna, aḥric amezwaru n temlilit-agi, niqal terbeḥ temlilit n Espoir. D nettat i d-yewwin iswi amezwaru, d ayen i yesxelɛen cwiya ileɛɛaben, meɛna xedmen lmeǧhud-nsen, armi i d-égalizin, armi qrib ad tfak la première mi-temps, i la deuxième mi-temps, terna-d sin yiswiyen terbaɛt senior, donc, u terbeḥ s tlata yiswiyen ɣer yiwen. Akken ibeggen-d belli ur yelli ara lferq aṭas gar l'équipe Espoir akked l'équipe A, u diɣenni, akka teẓram, ula d Ben Yusef, tɛuqeb-it la JSK, tɛuqeb-it, ɛuqben-t yimḍebbren, u yelɛeb d l'équipe Espoir. Donc, u diɣenni nutni kkaten, kul yiwen, bien sûr, yekkat bac ad yali, ad yaẓ ar zdat. Ihi, ma tebɣam ad d-nawi akk taffa-yakini, tebɣam ad d-nawi ɣef učči, tebɣam ad d-nawi Ḥemrun ula d netta, akka win i d-nniɣ, niqal yeblisi ciṭuḥ, yeɛya ciṭuḥ. Ṭṭbib yenna-yas ilaq ad treyḥeḍ arma d ass n letnayen. Azekka ad reyḥen, l'équipe n JSK ad treyyeḥ azekka, ad treyyeḥ, donc relâche, mais en même temps, yella leqdic akka ara d-yilin di tama n Lwad Ɛisi, anda ara yettwabnu le centre de formation. Donc, walaɣ un message dihin n Murad Aziri, yenna-d: azul a Dda Muḥend, s'il te plaît, dis à Mellal de recruter Jamal. Non, tettqeṣṣireḍ bezzaf, Aziri. Aziri, Murad Aziri, yenna-k de recruter Jamal Mennad comme attaquant pour la saison prochaine. Ayen ara d-tiniḍ akka, c'est vrai, tesseḍsay ddeɛwa, meɛna xaṭi, ur ilaq ara. Donc, voilà, tura ɛla kulli ḥal, la JSK tettuɣal-d, ncallah kan stage akini i d-yellan di tama n Tegzirt, ad s-id-yawi lfayda. Nniɣ-awen azekka ad yili, ad qeddmen i Mass Isɛad Rebrab le projet-ines, le projet de centre de formation professionnelle di tama n Lwad Ɛisi ara yettwabnun, nniɣ-awen afud ameqqran neɣ la participation essentielle ad truḥ sɣur Cevital, i yella f uqerruy-is Mass Isɛad Rebrab. Donc, d tagnit ara d-neḥḍer, ma yebɣa Rebbi, ula d nekkni, bac-nni ad wen-d-nawi ttṣawer, ncallah, ad nwali d acu i d asenfar akini, ad nwali en détail, ad d-nawi ttṣawer n umkan, ad d-nṣewwer akkit amkan akini, u ad wen-id-nesteqsi kra n yimḍebbren azekka, ma ur tebɣam ara azekka neɣ sel azekka, ur ttṛatiwet ara les émissions-nneɣ, ur ttṛatiwet ara diɣenni Kabylie News Télévision, anda ilaq ad d-terzum. Ad wen-iniɣ kan yiwet lḥaǧa diɣenni, yella diɣenni un site internet, c'est intéressant, ad tkecmem ɣur-s, ẓriɣ ad nseǧǧeɣ natni tawraqt-nni. Ǧǧiɣ tawraqt, natni site internet iwumi qqaren toutizi.com. toutizi.com. Anda takini natni, ad wen-t-id-ketbeɣ, ad ɛiwdeɣ ad wen-t-id-ketbeɣ dakini. 3W toutizi.com. toutizi.com. Hata, ilaq ad tkecmem ar le site akini, ad d-twalim le site akini, 3w.toutizi.com. Tebɣam ad t-id-ɛiwdeɣ akken nniḍen, ma yella ur wen-d-isbin ara mliḥ. Aya. Tout, T O U, T I Z I point com. Hata. Hata, le site akini, d lɛali ad tettwalim dinna, ad tafem les informations écrites. Tzemrem ad twalim aṭas n lexbarat yettilin da. Voilà, d waki bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Donc, akka ttwaliɣ, ass-agi tɛeggzem waqila ad tessiwlem, nniɣ-awen tqellqeɣ cwiya ɣef yiwen uḥbib n l'émission akini, yessusem tineggura-agi, ur ẓriɣ ara acuɣef. Mačči ḥaca netta, ɛla kulli ḥal, aṭas, aṭas i ɣ-iruḥen, ur ẓriɣ ara ma zeɛfen fell-aneɣ neɣ ayennat. Yella Meḥmud di Montréal, yeɛgez tineggura-agi ad d-isiwel, ncallah kan atan di lxir d lehna. Nsellem fell-ak a Meḥmud, xas ur d-ikkaḍ ara, d acu tzemreḍ ad ɣ-d-tceyyɛeḍ un petit message, ad d-tiniḍ kan yeṭṭef-ik ccɣel neɣ akka ḥaǧa, bac ad t-nẓer, neɣ ima ahat truḥeḍ-d akk ar tmurt ur neẓri ara, ur ɣ-d-txebbreḍ ara. Donc, iḥbiben n l'émission akk ttsellimeɣ fell-asen, ama d Racid, ama d Takfarinas, ama d wayeḍ, ama d wayeḍ. Aṭas i ɣ-d-isawalen sya u sya. Ur ẓriɣ ara acuɣef akka i tɣabem ussan-akini. Donc, ma tzemrem ad aɣ-d-tinim, tzemrem ad tceyyɛem un petit message, ad d-tinim, ça va très bien, vous allez bien, nekkni, on est tranquille, d waki kan i d l'essentiel. Voilà, donc, d waki bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ma yella ula d kenwi tebɣam ara ad d-tekkim. Ur ẓriɣ ara ma daɣen ur leḥḥunt ara tmacinin dinna. Ur ẓriɣ ara ma yella wi d-yessawlen ur s-sliɣ ara. Ur ẓriɣ ara ma yessawel-d waqila, wayna. Ur ẓriɣ mi d-yessawel. Eh oui, yessawel-d, yessawel-d ur s-sliɣ ara. Voilà. Ur ẓriɣ ara ma yebɣa ad d-iɛiwed. Ur ẓriɣ ara ma, cwiṭ Rebbi yessawel-d ur s-sliɣ ara. Ur d-yettarra ara. Bɣiɣ Takfarinas, xaṭi. Ah ben, enfin, dommage, je suis désolé. Voilà, d acu i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ ass-akini, tura ma tebɣam ad d-tessiwlem, d lɛali, mulac ad ɛeddiɣ ar isallen nniḍen. Isallen nniḍen. Ad nɛeddi ar isallen nniḍen. L'actualité générale. D acu l'actualité? Bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef inaẓuren i d-issufɣen des albums, c'est l'occasion ad nehḍer fell-asen. Ula d nutni qeddcen, inaẓuren, kini wid d-ittawin tizlatin, ladɣa wala aṭas n wid i d-yewwin tizlatin ɣef la JSK. Donc, ad nwali d acu les albums i d-yeffɣen. Yeffeɣ-d l'album akini n Muḥsa, iwumi yeqqar Wicqa. Wicqa, d yiwen n l'album i d-yessufeɣ unaẓur Muḥsa, neɣ Muḥ Saɛid, Muḥ Saɛid. D waki i d le premier album i nebɣa ad awen-id-nini ma tebɣam ad t-id-taɣem. Voilà. Mbeɛd sin akkin yella Akarma, yessufeɣ-d l'album akkin umi qqaren Tilufa n Si Muḥ Umḥend, Les épreuves de Si Muḥ Umḥend, 18 poésies de Si Muḥ Umḥend de 1845 à 1920. Donc, yessufeɣ-d l'album akkin fell-as. Donc, d ayen lɛali, ma tebɣam ad teẓrem isefra n Si Muḥ Umḥend, akka ten-id-yewwi Akarma. Yufitren, yessufeɣ-d Yelli, Ma fille. Musique et arrangement, Ḥsen Bunṣer. Donc, wakini iban diɣenni imahat, c'est un album à acheter, d lɛali, ad t-id-taɣem akken ad tbeddem ar tama unaẓur akini. Donc, ad nɛeddi ar wayeḍ, waki Muḥ Aɣermiw. Muḥ Aɣermiw yessufeɣ-d tuɣac-nni, tuɣac-nni, tuɣac tiqdimin, tuɣac-nni, voilà. Muḥend Aɣermiw, l'album ajdid i d-yessufeɣ, waki c'est le volume 1. Donc, ad nɛeddi ini d Ḥsen Ḥerruc, a yelli-s n taddart-iw tejjiḍ-iyi. Waki c'est un nouvel album, donc, n Ḥsen Ḥerruc. Syin akkin, voilà, syin akkin Ǧamal Kallun i d-yessufɣen Gar yinzizen, Gar yinzizen, Ǧamal Kallun. Syin akkin yella Kamal Aḥelwan, yessufeɣ-d Taflukt. L'album n Ǧamal Aḥelwan isemma-yas Taflukt. Mbeɛd yella Ḥsen Ḥerruc, nenna-t-id. Ad nuɣal ar Yidir Bellali, d aḥbib-nneɣ, yessufeɣ-d un slam, un slam d lmusiqa, d tamedyazt, d isefra, s lmusiqa ḥlawen n Yidir Bellali, d lɛali-t l'album-agi, nesla-yas, d lɛali-t, tzemrem ad t-id-taɣem, garanti par iswi n JSK, garanti-yawen-t, d lɛali-t, atan yewjed dakini, dakini i temdint n Tizi Uzzu, wid iznuzuyen les CD, tzemrem ad tafem ɣur-sen. Donc, d wakini, tura, ma tebɣam ad nɛeddi dakini, c'est une annonce. Donc, d yiwen yebɣa ad yezzenz un appartement de type F3 au rez-de-chaussée surélevé à la cité des 600 logements EPLF, en face de l'ADE. La cité est dotée d'une aire de jeu en gazon synthétique. L'endroit est calme et agréable à vivre. Si vous êtes intéressé, voilà, veuillez me contacter au numéro 06 97 25 81 64, akka tettwalim akkagi. Donc, win yebɣan ad iwali. Tagi, c'est une annonce. Dakini d ayen yeɛnan le brevet professionnel de conducteur de transport public de voyageurs et marchandises, nehder-d yakan déjà, directeur de transport n la wilaya n Tizi Uzzu, ixebber wikini, wid yettawin transport de voyageurs et de marchandises, belli le brevet-nni, atan l'application du brevet suspendue pour 2019. Umbeɛd ad ɛiwden ad hedren ɣef wayen icudden akk ar waya, am la formation, amek ara tt-xedmen, anda ara tt-xedmen, ayen ma ttafqen akkit, akken yebɣa ad ak-yini belli imahat azekka la grève-nni i ur ɣran wikini, imahat ur d-tili ara. Voilà. Donc, wiki d lexbarat, akini d la photo n la marche i d-yeḍran, la marche tameqqrant i d-yellan iḍelli daki Tizi Uzzu, c'est une photo dakini i d-yesbinen, tbin drapeau n Lezzayer, Algérie, aṭas i manifestin, aṭas i d-ibeggnen lɣiḍ-nsen, u diɣen ḍemɛen ad tbeddel tikli n tmurt, akka tleḥḥa akka, u tṛanǧa imdanen. Ncallah ad d-yefk Rebbi ṣṣwab d leṣlaḥ ar zdat, anda kul yiwen ad yefhem azzayri nniḍen d gma-s, mačči d aɛdaw-is. Ilaq kul yiwen ad yawi lḥeqq-is kan, ur yessettu ara leḥquq n wiyiḍ. Ilaq kul yiwen ad iɛiwen wayeḍ, axaṭer s lemɛawna, s la solidarité i nezmer ad navansi ar zdat. Ihi d wikini i d isallen i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ ass-akini, en plus n wayen i d-newwi. Akka ttwaliɣ tɛeggzem ad d-ikkim, attan 9:30, wa d nekkini ɛyiɣ, wa d nekk ɛyiɣ, eh ben, ad sen-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.